Khan Bastia long puthot police atum pen heleso kene ponlong la so long bang pria tum police are deng kaching nang Ruptali nasengkan Difu Diocese pen ICYM ningkan esek amai pi kapaman Sarupathar Mandal Congress Committee atum pen PCC tour program jaime kedeng pon Do isi akis isi pheri me akis alamang ke itum kar biang lo isi pheri me attracts na le Karbeng long live Adap Abirta kelang radona phansetami nirisami juli bepe hinpen bhom tiani Adap kemia kardom lang bajiriklo kardom pinia Abirta ton pen arjuik tha Matijonga chikloni phaing koraner keberni raikom sai khetum kachirok tok pen kidojok khatkhati police station ke parlo Khan Bastia long puthot heliso kene ponthulong labang solong kachirabdun bangpria bang photung raikom sai khiari deng kaching nangdon Birda kiri ponlong atengke Matijonga chikloni phai inkoraner kebarni anarlo chitempor phai krehini ra minute inkoya pormalom Khan Bastia long C20 Battalion Central Reserve Police Force pen RM Brahma Sub Inspector Somdon Swargeri Ravi Gill lapen SDPO Bokajanatum chelang pet pen kaike ason thak thaksi kiri kakhro kasai kedeng pon bomahut khatkhati Khan Bastia long bangpli nagari so tumalong pen 22mm pistol magazine lapen heliamu muni lasolong mobile pli lapen tangka kireng suri phokebra pharo plian nepon longlong bangsolong bangpia bang photung police redeng chingnang ponlo ka chingnang dun check riso tuma men lake lima temjem arta thongkebra pli difupar naglena sor Joseph GC arta plikep 5th mile unity village difupar naglena sor Khekato Sumi Arta Thomke Resirkep 5th mile Unity Village Dipupar Naglena Sor Lapen Bokio Jopi Arta Thomke Brakethom Juhiboto Naglena Sor Pusi Pangthek Ponlo Nonamat Bangpli atuma phan khatkhati police atumsi arona tengpen lamhoi pabon ponsi phate karlo biponlo News Desk report Karbeng live Difu Diocese ICYM ningkaning kora pho mate ruptali nasengkan kechok katalon ponalong ni thom aparman dongmuka Chris Jodi Church pathua klamalong mesen met pen katalon pon Joy mega teng pen ke cheng sirni mate matijong ni phaing kora trok sirni ahi nahin pen kiwang parish atuma phan kangthum karni la pen hongjai kangpu anparta karchwa sai dengpon lasonsi adun thuarani mate matijong ni phaing kora ner keberni Mary arose and went with haste but happy. Dr. Robinson Teron, Orient Theological College, Shillong Pensi, Thanpa Jermi Ponlo. Lapen, education, its fruits and importance in building a progressive society po athepi ke en ponalong. Florida Teron P, Headmistress, Holy Child Home Academy Pen, Thanpa Jermi Pon.
Anparta kapathu parong rositami paman ponlo lapen kijut siarni mate matijong ni phain kore sir kebarni health its importance in human life pa thepi Dr. Howard Teron Hamren Parish pen thanpa jermi ponsi penang analam chethanchimun pado ponsi ke kan kiluna jaimek paman pon dito mai CYM an ga lit convention pinning an ke ningkan ko pho ke chawli the balon the bangso ka balon na phani to sik ajuding piglo ke dam tang ningkan ben sin dum sik jedang ban si chu ke dam tang mati jonga cheklo ni phai ingko ra trok si ben ni mang cheng si pini an mang ke ko sirkep ki jut ani nang ke lelo la song bong ni letum penangan ka chepate asondo lamnun ka chethama sondo niutum ka chepate le busonon e risoi jang se ke chitong apot ni letum dak lun ka chepate ke kan ka chipate tapene kapathu asoni tumba sona mong ka chipate sondo Halapu Habar Kehat Mate Haraghat LSC MLA Dorsing Rong Hang Chetong Dunsi Riso Ejanga Tuma Phan Bidi Sore Lapen Kachora Lamthe Than Pajir Mi Ponsi Ingsam Jin Pen Pachun Ponlo Longri Longpar Kapajing Tour ke Klemadam Long Punon Jutang Jubat ke Klemadam Pajing Tour Long Klemadam Punon Lai ka tu awe long atame ilitum labang so youth labang so a section tu muche patir pipon labang ke non pra bang jiarni norom long punon jutang long punon longri long para long punon la ke ching thuri phan si mesenang theklo la si pini dak eningarong piklo ilitum ke ongdung karbiang long atok anu pen kebang risoi jang tuman theklong penalang litum pini dhorom aputhak tame ingthir et pen claim dami phanabang kajingwai khajithan la bangke kheye phan longri phan ilitum karbi ba munit labangso aphan bangta isi thetan ale doponpo Dokmoka Pen Samsung Ingti Karbiang Long Live Matijong achik lo ni phain kora sir keparni Sarupathar Mandal Congress Committee atum penchapatir piponsi PCC Board Committee Tour Program Jaimek lakhain ko rahini Sarupathar MSC constituency ke parlo Ting Basti Committee Hall along kedeng pon Bidor Teron pen kechari ponamaya long alohi sarpwa man pen Karbiang Long Autonomous Council Abarim EM Roton Ingti Chetong Don lapen alohi man pen KAAC Abarim EM Jogot Singh Ingti Young Brigade Amaipu James Rongphar Chunbang Satro Teron KADCC Sarupathar Mandal Congress Committee Amaipu Kehai Ingti Congress Klembang Barnabas Teron Penchenglo Ongdong Congress along Klembang Phubang Phiatum Chetong Dunsi Mayalong RDP Dunlo Mayalong Karbiang Long Autonomous Council Abarim EM Roton Ingti Pen Radangno Kaningje Ponke Congress Atumke Kaike ta ki dukkela atuma phansi ajat asonta kipipon Bonta non BJP a sarkar ke kiduk kelak akhi sikang sip la sojok non puanta venture school along lo than banga tuma phanta bainong pithek thedak ke chetherak nangji pusi lamthe arbok pon Pacuklem long lagi, sang long lagi, ahem, apok arle lagi tu fancy Congress tu mana? Lancon takali, education anak mission lagi tu kami, RTA, ano tim na tu sumar tu, lo ke cali lagi lagi, lo cali lagi kami, Congress bersikap. Kopi pasal lagi kan non jitu PDP सरकार होते स्कूल का पूंजी कली के पामेजी कली स्कूल में वहाँ से काम तक कार्बिंग लोग बन के पुलिटी एजुकेशन तो सी तुलीराम रोहांग पुला एजुकेशन ये पुला टीम कार्बिंग लोग पुला यहाँ जे बम तनांगी जीपी न लद्दाख पे पिनी लद्दाख पे सी तुलीराम रोहांग हाली जाजुआरो Nangli jong si nangli mang, nangli dream ke, kari piang long, hikha na, education na, quality education wajib berada, piap pot si nangli, cek klon kre hini hita, bainong pipidat, halang teman dormat pipidat, lah halam nangli education, quality education ke, wafis kami lapor bang ke, ibu ayat sakti kaputara langsung, kari piang long dia pucune isi kiman hut bang ke, angkon pelang halang angka kilo tu, wafis kami Kiduk kelak lapen cit lo ke thana bang pibang futang banke lang tangkat Lapentu Congress Arachari Asong Atumpen non nangkileji MP kili kepa dojia hosirame Congress a party ke pahai ponjia puthak Bidi Sore Lapen lamthe hai hui chethanchimon paduponlo Sangtilang Sopen Projen Terang Karbiang Long Live
kedam tang mati jong ni phain ko rai si pen ing ko ra pli arni ni pli apharman Assam Karate Association pen patir piponsi All Assam Karate Championship 2023 Karmabir Nabin Chandra Bordoloi Indoor Stadium Saru Sajai Guwahati along paman ponlo Karbi Anglong Karate atum sedame chepati dun pen bang pho atum medal chepalong dun si Karbi Anglong apharman nongmi kiwan Bang pho medal kewana tuma phan patumi kalitang khorsing terang park diphu along anikang sampor phai pho por karate Karbi Anglong pen karcho mai padopon bang solong serjalin teronpi 42 kg category kumai along gold medal Ridhi Gogoi 42 kg category kumai bronze medal Pranjoti Dekaraja 30 kg category 9 years kumai bronze medal Ritrisna Gogoi 50 kg category 13 years kumai bronze medal Rengsajir T Kilingpi Kata silver medal Lapen Kumait silver medal anong e Chepalong dunsi Karbi Anglong apharman nong e 1 pilo Alang lituma phan Kachepati along kipon laki team manager Jacinta Hansipi coach Monjir Kropi coach Manus Sharma coach Niraj Sharma tumsi dodunlo Technical Director of Karbi Anglong Jacinta Hansipi pen nangke pachini dunke Kewangji arko echiklo surihini rengko pli ni phai phopen kreisian National School Games Punjab alongsi padukonji bang solong Karbi Anglong pen bang hiniatum kachepati dunji lake nong e timung pen Gina Brahma tum henlo lasi isi Abirta ki melo Karbi Anglong aphan lasi kaddo kabe Karbi Anglong arara tum setame hirjumena ki pidunji aphansi Assam team manager Jacinta Hansipi pen chuningri Patumi bangso karcho amai kepadoalong Karbi Anglong Autonomous Council Education Development Board Chairman Niliblog George Rongpi Karbi Anglong Karate Association VP Bikram Hendik GS Purnotimong AGS Bimal Basumatari AGS Borsing Rongpharatung Chetong Donrinti News Report Longsudaringti Karbi Anglong Live Lakha inquire hini Sarupathar MSC constituency ke parlo number adarsha rong ke the Karbi Youth Club atum penchapatir piponsi kepang thera sai mate cleanliness drive ke dengpon Abirta kiri ponlonga tengke asengkanwang ason thak si piningle thotame annual sports mate ningkan esek pathu parong roka chepatia jaimek mati jonga cheklo ni phai inkoira ner kepen arko cheklo ni phai isiar ni an ke paman ponjelong rong rup setame klar borla pen ingthir et nang jibu matha pon pen mati jong ni phai inkoira sir kep ani le thot setame ke pang thira sai deng bonlo Labangso jame ke japon lake gulapson rongpi lapenari sangho atum henlo bangso jame galong rong ke theari soejang do anatum cherap chetorun si ke pang thera saya bang mesen pen pachun ponlo Sangtilang sopen projanterang Karbi Anglong Live Tang dipini ada Abirta ke lapon sikang tonik lo akiru pajero nang litum apor kacipi pen Abirta nang kelang dona pot domi thakmi